Tabuk social media o kaisa video je heno viral ongtongo norok viral video mangpili video ni screen o nugo mangkhana je khoroksa borok bo bini guduna ba totra kaisa sonni grill o khai kwchajak tongmani bo nokhor bo maliya kari bo maliya tabuk social media o video je heno viral ongjak tei norok viral video ni mangpili nugui saimano ongchungjak khana je amchu kotorma kotorsa borok bahai bo bini totra o sonni grill o kwchajakha haite ke salani moni tik kisa kok norok nai tong ani channel no bahasa semako o viral video ni mangpili wngkha kaisa chuak dukani hinui norok o borok ni yak kaisa o nugui mana chuak bottle tei semaka o borok bo chuak paina thangmani ah jara o no chuak phalmani dukani counter ni borok chuak ohnani lerjakma bagui o borok bo bini guduna o sor bisingo daui nasikmani afuru no bini guduna ba totra o sor ni grill o kwchawui thangkha kintu bo jesa chukfano totra soro kwchajak tongkha bini yak ni chuak yakarliya bo chuak no romsawui tongkha bini gana gini tongnai rok bini totra tai sor no romui bini totra no kwchai tongmano karikha hingka khe social media o video tabuk heno viral ongtongo je chuak yakarui maya totra khe totra kwchawui phano tongsutu hinui hingkai viral video nugui norok bahai ma tongjakha video no chajak khe like subscribe share khaidi mutai haite kotal video rok manani bagui।